Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat niyal daw, ti Martes tayo amin na sa pada kakailian, 17 ti mabilang idibulan tinero 2023, manibo ti ENR Online, dito iti programa Damdamag ni Berto. Dahil di bagay mo ni Robert Berto de la Cruz, kadwata di technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno may danon di damag, nga amumi apo nga dati pakasiknan tayo amin nga sa kapada. Intay pagsasaritaan, pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Awisin da kayo makidanggay, makipartisipar kada kami, di kayo apo nga comments, mabalin yung idan na po iti biyang ti ENR Online. Tapno di kasta makadanon kada tayo, ket padasin tayo apo nga ikan iti solusyon no kabalinan tayo. Digirin sa ganami, ngayon tayo pagsasaritaan, iti detoy nga aldaw, may sa nga padi apo, ejay Nigeria, tinapuuran asibibiyag, gagayem ken kaabsat. Ano nga ti basol tinasaw nga padi? Diba, dito yung pagilian tayo nga Pilipinas, ada di kita padi nga maakusaran nga isuda ket ada di kita karelasyon da wenno saan ada rinames da ada amin gagihim ken kakabsat padi nga maakusaran may ado nga akusasyon para ka dito papadi. So dito padi di Nigeria anya nga taapo tinagbalin nya basol na gagihim ken kakabsat apay nga pinuuran da nga si bibiyag. Ada di kitay lugar nga ada di kitay kontra apo iti pamati ti biyang ti Romano Katolika gagayem ken kaabsat ngem DJ po uram nga si bibiyag deta may sanga padi alagad ti simbaan medyo nadagsen gagayem ken kaabsat nga pasamak. Iti sabali nga bangir deti sibuyas nga nakangingina gagihim ken kakabsat adu pa kiti kita makaisisemak no makita dita post dita Facebook kunada ket pagkaamoy sibuyas yung tao sigurado mayaman yan kunada gagihim ken kakabsat nga mamuyo kadi nga adda ditay manalon pay laeng jaka mo no apay nga digitoy ket magungundawayan baga po iti presyo ti sibuyas. Ada detoy paset apo ti pagilian nga Pilipinas digiti produkto nga sibuyas ginatang kano digiti negosyante ti 8 pesos ti kada kilo na ilako iti National Capital Region 7 pesos Maria Josep nakalawlawag apo nga pananggundaway ngem ti jak maawatan kada gitoy nga mannalon apay nasulinek unay na po ti ayandan di dala madamagan nga kasta ti presyon ti sibuyas gagiyem ken kaabsat iti Kamanilaan ken uray dito syudad Tilawag imabot pa iti 600 pesos iti Christmas time apo deta ti presyo ti sibuyas di Tilawag City gagiyem ken kaabsat ken padaanan nyo apo iti imun una nga bulbulan pideya na operasyonan ti drug bypass operation itata parak populismo nen apo timbugda po iti drug enforcement operation bypass gagiyem ken kaabsat. May naigpilay po karito narco cops wenno po police nga adda pa nakainaig na po iti illegal druga ti DILG Secretary Benhur Abalos Jr. kunana narco cops awan lusot da gapota makamat digitoy babaen kadito otoridad wenno ti gobyerno uray no digitoy ket nagretiron ken pakamo po ti SIM card registration deadline Abril 26 dagitoy ken sabsabali pa tampok para iti maysa nga oras nga panahidanon mi kada kayo ti programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sungbat tinangato agasto si pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagpapa agastos. Gumatayen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ken para ka riti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, 13 minutos pasado alas 12, agyaman tayo pa po kadit sumanganad ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street ti Ciudad Tiluwag. Nadarigit rik na inyo apo, mabalin nyo ay konsultar ti doktor ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment iti barangay 50 Butong iti Ciudad Tiluwag. Babayan ti panangimaton ti agtagikwa ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manipod na po ija Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North Lawag City. No anyaman na po diti construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo po ti TMT Construction Company. Amani po diti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili Marcos. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. At danda po kaditi nalalaing nga aircon technician. Tapnornosen dati problema di aircon tilugan nyo. Kukakirimat matunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat kay ni Ma'am Elis Tamayo. Iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Kay kasamit din ni Ma'am Esmer Galisinao. Iti Barcelona, Spain. Okay, kabayatan na arestado ti maysa nga aktibo nga kaming ti kapulisan nga detoy ket nakadestino mismo apo iti Drug Enforcement Group nga detoy ket na operasyonan babaen ti bypass operation iti Santa Cruz, Manila idi laeng rabi. Idi mo una PIDEA agent tagigmet apo mismo pay apong istasyon da ti naka operasyonan digitoy PIDEA agent gigiyem kay kamsat nabigbig de ti suspect nga ti police staff sergeant Ed Dizon Banaag talupulog iti nem ti patawen na ken nakadestino iti PDEG ti Philippine Drug Enforcement Group gagiyem kay kamsat ken residente di barangay Isidro, Pasay City. Agarup alas 9:45 idi rabi idi SWAT dagiti operatibas ti panangaresto idi wenno panagaresto ti Paset ti Rizal Avenue nagsulyan ti Lope de Vega Street nga sakop ti barangay 312 Zone 31 District 3.
Nubay kasta sakbay nga naaresto ti suspek nakikinamatan ka dito otoridad. Gaputan adlaw na nga pulis dagiti kasarsarita na wenno katran-transak na agingga nga simmemplang wenno nabattog ti minaneho na nga motorsiklo. Segon met kini Regional Drug Enforcement Unit ti NCRPO, dati nga nakadestino ti suspect ti Criminal Investigation and Detection Group CIDG sakbay wenno kasangwanan deta na iya wenno kalpasan deta na iyakar apo iti PNP Drug Enforcement Group. Naala iti suspect ti 25 grams nga shabu nga daan ti street value nga 150,000. Ita di kustudyar ti RDEO, wenno Regional Drug Enforcement Unit ti NCRPO, ti suspect idinto nga agtultuloy ti idadalan na iti investigasyon. Ito na, gagihim kayong kaabsat. Di ba, yung mga pulis, police general, police colonel, nagutigot da po nga agsubmit iti courtesy resignation. Adu kadakwadan apo ti nakaisubmitir ti courtesy resignation. Gapot kayat nga dalusan ti gobyerno dito ket adda basbas base apo kaditi na iparwar nga reports adda pammalubos ni Presidente Bongbong Marcos tapnon ti kasta maikan iti importansya apo diti kaadda digiti mairamraman nga pulis iti operasyon ti illegal a druga papagayam. So digitoy mangipaneknek nga iti biyang digiti nasaong uniformado digiti namnamaen tayo apo nga mangdepensa mangproteher iti biyag ken sanikwa tayo isuda adda digiti sumagmamano kadakwada nga involved iti illegal drugs gagiyem ken kapsat. So saan niya napintas nga kitain gagiyem ken kapsat nga digiti tao nga napusgan na nagsapata nga mga ramid apo ti obligasyon da tapno madalusan iti biyang ti pagilyan wenno lugar nga nakaidistinwan da isuda met apo ti o kitain nyo deto dati apo nga adda iti CIDG ngem na i-transfer apo iti regional iti PNP Drug Enforcement Unit gagihim kay kabsat di tameten nakita na po wenno na agpositibo iti bypass operation gaputa adda amuda siguro nga isuna involved iti panagilako iti illegal a druga bypass detoy gagihim kaabsat maysa kadagiti kadadagsenan nga kaso pakaseknan ti illegal drugs bypass operation di aglako ka gigihim ken kaabsat makalkalidad apo ti basol dili adda iti iti panag illegal nga druga using possession adda selling adda pay manufacturing gagihim ken kaamsat isu nga daytoy ti saan niya napintas nga makita apo iti biyang dagiti otoridad kaamsat o agasem dagiti tao adda pay dagiti tao nga kunada namula anak minulaan nak deta nga pulis kunana ada pa digiti mangipapan tapnula adda accomplishment kasjayen agmuladan kaabsat king gigiyem idinto nga deti mismo nga hanay wenno deti mismo nga grupo da gagiyem king kaabsat deti apo ti ayan digitay anay isuda ti mas adadda o kaslamet digitay agi chuchu gagiyem keng kakabsat adada chuchu isu nagayam ti talagang adik so nagayam ti talagang dependent iti illegal nga druga gagiyem keng kakabsat adut muna nga ichuchu gaputa isuna gagiyem karaman kadiji nga grupo karaman kadagitay questionable nga sa tao apo so digitoy police nga no kitain mapo dapat isudat nagpupunipunan ti dayaw ken panagbain ti tao ngem kasano nga da agbain no adda kastoy so dapat laeng puspusan ti aramiden digiti pulis nga mangdalos iti organisasyon da nga kas kadetoy inpalubos ti biyang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga agsubmit agisumitir ti courtesy resignation digiti pulis tapnon ti kasta makita apo di jay records da gagiyem kay kabsat ma-evaluate da apo
no digitoy ket adda pan nakainaigda iti illegal a druga gagayem ken kabsat. So before dito napinta sa po dito narami dapo ti biyang ti Santa Cruz Manila PNP nga nagoperasyon da ti inoperasyonan da padada nga pulis gagayem ken kabsat. Sa bagay uri kada tay dito probinsya ti Ilocos Norte adon apo digitay pulis nga nairaman apo ti illegal nga druga at dadan na ikat at dadan digitay na operasyonan met apo nga kaming ti kapulisan nga digitoy ket involved kanlang paragusar no di ket pati panaglako gagayem ken kamsat so nga saludaran tayo apo digitay kakastoy nga operasyon ti pulis na mas adadang mapabilibyo apo ti tao no digitay mismo nga kadwayo kabaro nga kunada isudat yung muna nga dalusan yung nga dahito ti amok nga gagem ni Presidente Bongbong Marcos ti panangibilin na ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. nga pagisubmitiren da ida digitay colonels, generals iti courtesy resignation tapnon ma-evaluate da babaen ka dito na bukel nga committee nga mang-evaluate kada kwada no adda apo iti involvement da iti druga ada pa iti proposal diya kamo no manarimaan na po lifestyle check kada gitay pulis gigihim kay kabsat aglalo digitay nangangato ti rangguna nga nakaisubmitiren iti courtesy resignation gagihim kabsat. Ito na yung mga tinatawag natin bantay sa lakay pulis ka adda ti drug enforcement group si kamit gayam ket si kamit gayam po ket tulak agilako PDEA ka, gagiyim king kabsat, Philippine Drug Enforcement Agency, si kamit gayam ket tulak, di ba may mga ninja cops, yung mga ninja cops, gagiyim king kabsat, dito digitay ibagbagada nga diti matiliw da gagiyim mailako metlaeng, ano saan, imbes nga may sa kilo, agbalin niya half kilo, jay nagpukaw nga half kilo, isot mailako, DJ another half kilo, isot agbalin na po nga ebidensya, ijay korte no umuli jay kaso or otherwise digitay nakadulin na desisyon na kaso di mo no tamta panandang digitay programa ti kapulisan no kwa sinunog pinuuran da ti kastoy ti kaduna nga druga nga digitoy ket na konpiskar nga digitoy ket na desisyonanen babaen iti korte ket natakwatan nya digitoy ket nagbasol beyond reasonable doubts mga ganun kakabsat ken gagiyem so sapay apo tagtultuloy detoy ken pag mennaan digitay pulis saan lang illegal drugs apo ure digitay pulis nga digitoy ket ada panakainagnet sabsabali nga klase apo ti irregularidad agbalbalinda nga protector apo kadigitay tattao nga adda aramid na or saan isuda pa ket di apo nga mismo ti mastermind kadigitay irregularidad gagayem ken kamsat. Okay? Kabayatan na padaanan nyo apo ni DILG Secretary Benhur Abalos adda dito nagbalin na rakurak na nga awan lusot digitay narco cops kunam di ba the narco politics digitay politicians nga involved iti druga wenno digitoy ket usarenda diti kwarta manipud ti druga para iti political political career da gagayem kamsat digiti kanu narco cops di da makalusot gaputa isuda ket kamaten tilinteg ure no digitoy ket nakapagretiron padaanan gagayem ken kamsat. Blue House Prexunto Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House Prexunto iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexunto Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexunto Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexunto Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexunto Beach Resort.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. 28 minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Thank you very much. Iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, Lawag City. Kukwa apo kay ni matmatunan ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manay po na po yung Honolulu, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, ada po ti rekreknain nyo ti Bagiyo, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan nagpakonsultar po kini Dr. Alan Taylan. Thank you very much pa, iti TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian, iti naing kalitigan na presyo, ti TMT Construction Company, kukuha kinmatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you iti Pugadlawin Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda po kariti ang kakalaing aircon technician, tapnornusen dati problema di aircon ti lugan nyo, kukuha ni Engineer Neil Jose. Agyaman ti upay ken ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Espanya. Gagayem kay Kamsat. Okay, tuloy-tuloy. In pasigurado, ti Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhor Abalus Jr. nga ure kano agritiron apo di kita pulis ket saan da paylay nga makalibas para ti panaka-investigar babaen iti prosecution kada kita maibagbaga nga narco cops nga digitoy ket pulis nga pagat-atapan nga dati operasyon daw no dati panakainaig da iti illegal drug trade iti pagilya na Pilipinas. Irimaysag nga rakurak kinunati sekretaryo nga ni Abalus nga nang rugin imarangkadan ti case build up kontra kaditi narco cops. Inpeteng pa ni Abalus nga ti proseso nga may swat ket saan laeng aglepas iti panangawat da iti courtesy resignation digiti police officials nga digitoy et may bagbaga nga karaman apo iti illegal drugs. Segon iti sekretaryo, mausar ti gabay, no, mausar ti panang tulong kadakwada ti 5-man advisory group ken ti National Police Commission NAPOLCOM kadagiti ebidensya nga igemda tapno may pila ti kaso kontra kadagitoy agagayem ken kamsat. Impasigurado ti sekretaryo ni Abalos nga ti retirement ti police nga dati panakainaig da iti illegal drug trade ket saan nga kayat na nga sawen wenno saan nga mangi tunda nga absuelton digitoy
gaputa mabukel pa ilaeng babenti departamento ti solid yo nga kaso kontra kada gitoy tapnon maprosecute ti basol da wenno sungsungbatan da itilinteg. Yan yung tama no agpaiso gagihim kay kamsat saan lang aditay common tao ngayon kay kaskaswan yan ta korte nga pupulis no di peket uray da kayo rebing na unay nga da kayo nga napusgan da kayo nga addaan iti puder adda iti puder no daduma gagihim kay kamsat aramaten da pa di kaddada iti serbisyo kaddada iti puder nga manglamang mangbutbuteng iti padada nga tao wenno saan yaramidan da titiltila addala dita na po nga reklamo kada kaskaso dapat agsardeng diti kakastuyen dakkel ti pamatik nga digiti rakurak ni DILG Secretary Benjamin Benhur Abalos ket dito di maibagbaga apo nga sabali nga wagas ti administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga mangdalos iti pagilian kontra iti illegal a droga. Okay, dito example kas kadili mo na po nga takder ko. Adda pulis, gagayim kay Kamsat, nga let's say nangato nga pulis, general, colonel, di ba yun yung mga pag submitten da pinagsubmit da po nga iti courtesy resignation. O DJ may sa pulis nga natiliwa po, police staff sergeant, pulis deta na jak mamati nga sulsulo ng aramide na po, DJ operasyon na panggep ti illegal a droga. Yun lang siguro kaputa operasyonan digiti pulis nga pada na iso ti direkta nga kinatransakda. Ngayon di ba kadlaw ti luko salbag nga pulis agdetan nagtaray minaneho na tayo motor na pataray di pataray kinamat metla di pada na nga pulis aging gana po nga nabarikugkog dito lugan na nga motorsiklo natiliw da gagihim ken kaabsat o tata dito police generals police colonels gagihim nga na mandar nga ag-submit iti iti courtesy resignation da no talaga nga involved dagitoy mamati ka nga ni Kernel, ni General, nga pulis, isunat ti aglako, nga direkta, sana? At dapat di kita tao na, iti bababain na, gagayim kayong kabsat, or pribado nga tao, nga proteheran na nga, di gito ikit, amuyo di gito drug pushers, para i-deliver na rin, para sabat da, gagayim ka kabsat, malagip ko unay, dito basa tayo nga surat, iti programa, tinapalabas, di ba? Inaramat na po, DJ Schumann na pakiramanan, DJ asawa na, isudat ti courier ti drugs, agsabat, agi-deliver kadadaamin namin, kakabsat king gigayem. So, ganun din yung imahinasyon ko, may panggapiti detoy. No, adda po digitay police generals, police colonels, nga digitoy apo ket karaman iti illegal drug trade, sigurado nga saan lang nga isiso. Mamati ak nga ron nga ni Kernel, agigem ti shabu, agigem iti marijuana, saan na, adda tao na apo nga digitoy ket manmandarin na, wano adda ti babaen na, nga isuda ti mangirurol apo nga DJ illegal drug operation da, gagayam kabsat isunak at protector lang parang nasa taas parang eye in the sky I'm sorry to use the word eye in the sky kasi no mangmahig ko din nga kanta eye in the sky kita parang he is referring to the God gagayam kay kamsat isuna parang kasjay kasla mata lang nga po nga dating ato nga mangmatmatmat iti operasyon diri adda ay ti babana nga timandar na ket isut masurot pakaseknan ti illegal a droga ket sapay apo agbal laigi dagitoy nga aramiden ita ti biang ti gobyerno kang rurati administrasyon Marcos gagayem kay kabsat tapnon ti kasta madalusan tanukas pagarigan madalusan ti hanay wenno linya ti kapulisan sigurado nga agbalin nga inspirasyon kadakwada tapnon ti kasta adad dapay nga agbalinda nga napudno ken maited ti talek kadakwada gagayem ken kabsat te kunak karod amuy ti pulis ket na nagpupunipunan ti bain gagayem ken kabsat at isuda nga ron tinapusgan nga mangipatungpal ti linteg no pay adda digiti tao nga no daduma mapandag ag operasyon digiti pulis ket pagsasawan da ida dangran da ida gagayem ken kabsat adut kes jayan nga na experience digiti pulis but in fairness kadigiti pulis nga
nadalos apo ti record na dito yan ti gundaway yo tapnon ti kasta dalusan nyo nga mamimpinsan agpapada kayo at ikunada nga ron dito sa nga basket nga kamatis no adamay sa bulok kay amin ayn tell me your opinion and then tell you who you are kunada gagi kay kaabsat mayat kay nga rod so nga dapat laeng apo nga maikan iti importansya ken ti publiko suportaran da apo dito nga ganwat ti gobyerno nga madalusan apo digiti men in uniform tapnon ti kasta maisubli apo ti talek ken dayaw kada kayo kakabsat ken gigiem ket agbalin na po digiti tao nga managtulnog kasi ano daduma kasano agtulnog ka o kaslamet ti simbaan gagigim kakabsat ano deti tema ti simbaan parayrayen ti pamati kunana gigim ken kakabsat o tatta adda digiti allegations kontra kadiri Apo Padi stameta kasano ti panangitayo panang gunodyo ti panang dayaw kada kayo ti tao no amudang adda kaming yo adda kadwayo nga agar aramid met kaditi illegal nga aktibidad gagigim kamsat so dati apo nga makipagili suportaran tayo ti kastoy nga ganwat at nun ti kasta agbalin nga nadalos digiti kakastoy nga operasyon saan ket ding adda pa nagdudwa gagihim adda digiti mamati nga naibalod nga isukot inosente nga daytoy ket arami dapo digiti men in uniform pero de los buenos namulaan or napagpupudutan o palit ulo kada daamin namin kakabsat ken gagihim so digiti digiti adda ka diti sa baling nga sangay ti gobyerno aglalo ti hudikatura no addan to digiti mapilaan sangay kadihapo nga pa sisirap iti sileng ti pirak tamom no general kernel gagihim kay kabsat babak nang digita kita mo ti pamati ti hustisya diti pagilya na Pilipinas ket tila papaidaman ti hustisya ket digitay marigrigat gaputa handa kabalinan napo ti mangala iti di kampanilya nga abogado mabuteng da kada daamin amin so no digiti general kada koronel na po ti mapilaan ti kaso aget masapula po nga agbalin nga firm digiti adda apo iti biang ti hudikatura. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti
once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no naron kita masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto. Okay, sublianan tayo apo diti viral nga issue saan lang nga pong sa totoong buhay no di keto pati ti biang ti social media sibuyas gagigem kay kamsat. Amuyo kadi nga ije Occidental Mindoro napalalo apo ti panagwing-wingiwing dagiti mannalon iti panakadismayada iti daytoy nga lugar gapu iti sobra nga pananggundaway kadakwada di negosyante di presyo ti sibuyas gagayem kay kabsat idi na iparwar nga rakurak idi kalman babayan ni San Jose Occidental Mindoro Municipal Agriculturist Romel Kalingasan iti panagdingega po ti Senado dismayado digiti mannalon kalpasan niya na amwanda nga dagiti sibuyas nga mailaklako aget iti farm gate price nga 8 aging gana 8 pesos aging gana ti 15 pesos ti kada kilo ket di panawen ti panag gapit da gagiyem kamsat naglako da nagilako da ano na ilako digito iti sumurok kumurang 7 gasot a kilo iti 7 gasot a pesos ti kada kilo iti Metro Manila sakbay nga naggibos ti tawen gagiyem kay kamsat yo DJ presyo nga mapagsasaritaan ita ket ngimmato iti 650 manipod 650 aging ganat 7 gasot iti merkado ket digitoy ginatangda ka diti mannalo ni San Jose Occidental Mindoro iti 8 pesos to 15 pesos bayat ti harvest season gagiyem kay kamsat March to April iso nga kasta unay apo ti panakadismaya kano digiti mannalon gapu di sobra nga ngato tinagbali na presyo ti sibuyas ken sobra nga pananggundaway kadakwada digiti negosyante iti presyo ti sibuyas base ken ni Kalingasan kunapay ti opisyal ti Agriculture Office nga digiti mannalon ket nakatkategorya ti biang digitay magatang ken di mauding nga paset ti 2022 napilitan da nga gimatang ti sibuyas iti nangato nga presyo gaputa sa anda nga napagtanilaed ti presyo bapo iti kurang wenno sa anda nga napagtanilaed digitoy gaputa kurang digiti pasalidad nga pakai penpenan digitoy nga produkto iti nasao nga probinsya kastameten iti Metro Manila. Kadiri na palabas nga tawen nakapagmula iti sibuyas digiti mannalon iti 3,000 wenno namulaan ti agarop 3,485 nga hektarya ngem awan pa iti 5% tin mabalin nga naakomodar dagiti storage facility gagiyem ken kabsat gapudi dayto awan tinagpagpilyan digiti mannalon no di ilako da 95% kadagitoy nga apit da kadagiti agnegnegosyo irisumet laing nga panagdingeg na amuan digiti senador nga 5 nga mannalon ti sibuyas iti Bayambang Pangasinan ti nangibuwis iti biagda gapo iti bangkarote na bankrupt da nagpukaw da gagiyem kay kamsat nairaman dito ni Elvin Jerome Laceda National President ti Young Farmers Challenge Club of the Philippines Incorporated
ni Merly asawa ti maysa nga Mannalon nga nagpakamatay itay napalabas nga tawen gapu iti pannakalugid iti sibuyas nag-suicide po dito asawa na milyon tinagbalin nga utang gagiyem keng kamsat gapu iti arabas ita medyo makabawi da ko man na nga madamit din ti importasyon gagihim keng kamsat para iti nasao nga produkto immapilamit apo dito opisyal nga nagagatendar iti panagdingig iti Senado nga magatang dito nga produkto agrikultural iti presyo nga dito pakabenepisyaran met apo dito Mannalon nga saan laeng nga dito aggat-gatang wenno negosyante. Kabayatan na kinuna ni Agriculture Undersecretary Mercedita Sumbilya iti sumit laeng nga hearing nga mabalin nga bumaban ti presyo ti sibuyas manipod 120 hingga ti 150 kalpasanto ti local harvesting. Kadagitay na palabas nga tawen kinuna ni Sumbilya nga saan nga lumabes ti 250 pesos ti kada kilo ti presyo ti sibuyas. Ngem digitoy ket nakigtot idi umabot ti 8 iti kada kilo ti presyo ti sibuyas iti merkado. Ayun So dakkel nga digitoy Mannalon kunada nagundawayan da. Amuyo gagayem kamsat dapat ngamin kadatay nga Mannalon amutay timang monitor no anat presyo gagayem keng kamsat sanga kasjay detoy nailako nagapit da before ti Christmas gagayem di ba kangina na idin September pa kunada nanginat sibuyas na po so nga jak manla maibagano kasano ti kina kurang ti informasyon di ti Mannalon na po kadito nga lugar di Occidental Mindoro kasi September pa handa pa nakamula nanginan ti sibuyas gapu ti kinakurang ti supply kit anyalat serbi na po ti agricultural office nga kadakwada nga tupil mangkibin kadakwada tapnon mainformaran da kakabsat keng gagayem oy kastuyen ti presyo ti sibuyas kumusta di kita mulayo a sibuyas di mula kunan adda kalat at opisina mo nya mangururay no anya ti umay di idanong keng ka sana agmonitor kay meta tapnon ti kastakit adda diti napintas nga relasyon ipaayan na kay ni Mannalon iti informasyon no ana di kita aktuaran nyo dapat ipaayan nyo met ni Mannalon iti informasyon tapnon ti kasta makibinda nga mangkita kuno anat ti pagsayaatan da dita 8 pesos to 15 pesos ti pinaglako da idi agani da agapit da ti sibuyas before Christmas dita Occidental Mindoro gagayem keng kamsat idi madamag da ti gayam presyo di Manilan 700 pesos ket namakpaymet nga minin na po ore agugudwa da lang meta ore 350 or 400 ti presyo met aminin na agasem di da pa ikit di na imet baka mapanunod da pa iti agpakamatay nga kasla kaditay daduma nga nabroken no kasta ti maaramid gagihim keng kamsat 8 to 15 pesos madamag da mailaw ko dyan Manila 700 pesos namak pa po may transport nangina ti pangaibiyahe na manipod Minduro aging ganat Manila gagihim keng kamsat angem saan nga umiso apo nga kasjet ti presyo na kadakwada digiti pada nga Mannalon kadito nga lugar gagihim kay kamsata masapol nga maikanda apo idi umiso nga presyo so digitay agricultural office nagduduma munisipyo nagduduma probinsya kitaan nyo kadmetahang laga diti agngangakayan ta opisina ta ururayan nyo no anat i-report ni Mannalon may kaman apo technician katday agpurpur dete maisko agpurpur dete rep ko no DJ la tururayan nyo agad saan masapol nga damit in and out ada in kada kayo babayin ti Mannalon adamit in para kadakwada nga dete mapangkailang no in kay agin bibisita nga kumusta tay rep mo kumusta ani na apo masapol di ba ada departamento nga napusgan para iti monitoring ti presyo digiti agricultural products gagihim kamsat informaran nyo met digiti Mannalon saan nya sila mo yung informar mayon to anan deti utangin nyo bini mayon to anan deti kastoy abuno nga iti kastoy kasta na kitawa na nati serbiyo nga adda na create deta nga opisina Department of Agriculture tapnon ti kasta ikanat benepisyo digiti Mannalon sa angket di nga isudarat ikan digiti Mannalon ti benepisyo
gagihim kayong kaamsat. So nga, lagi daw kapo, digiti taga Agriculture Department, ijay Minduro, nga di dala napakaamuanen, digito nga manalon, nga nangilakot sibuyas dati 7 pisos, 8 pisos sa ginggan at 15 pesos ti kada kilo, nadamag da po, nga ti presyo ti sibuyas di Manila, 7 gasot, aginggan at 8 gasot a pisos, Maria Josep, anat serbio, nga da iti pangopisinaan ti gobyerno, no kasta ti pagbanagan, digita idadaulwan, wenno imat matunan nyo, manalon. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka dagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen ka dagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka dagiti amin nga klase ti mula ken para ka dagiti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dapat nabati po nga inem minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Thank you very much iti John Floor Apartment, iti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Kukuha po ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga agnanay da po iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, ti Siyudad Tilawag. Maraming salamat kini Ma'am Esmer Galisinao, manibo da po iti Barcelona, Espanya. Thank you, iti TMT Construction Company, iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo ang Serbian, ti TMT Construction Company, kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo pa kini Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, nga masaraka na po iti Balintawak Street, ti Siyudad Tilawag. Adaan ka rin kakalaing technician, tapnornusen dati problema, di kita aircon
aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukuha kayo matmatunan na ni Engineer Neil Jose. Okay, kabayatan na, ijibalas yu taaw, pinuuran nga si Bibiyag. Wino na puuran na si Bibiyag, timay sa nga padi, ti Simbaan Katolika, ijay Northwestern Nigeria. Maria Josep, ha? Dinukot di armado nga suspect ti lima nga miyembro apo ti Romano Katoliko iti nagdudumang lugar iti panagatake iti Kafin Coro Village. Segon kadagiti kapulisan na ti grupo ket nabigbig nga digitoy ket bandido, ha? Nga dito tinang puor, wenno digitoy tinang puor ken ni Father Isaac Achi, ha? Ure ti balay wenno pagtengan ti padi ket nairaman nga pinuuran dagiti suspek, ha? Pinaltugan dapay ni Father Collins, gagiyem ken kamsat, ha? Napaltugan ken nasugsugatan ti sabali pay nga padi nga ni Father Collins, nga detoy ket aglibas kuma idi puuran da ti kadwana nga padi gagiyem ken kamsat, ha? In taray ni Father Collins, ini pagagasan tinapuura na padi ngem saanen nga naisalakan pay tibiyag na gagayem ken kabsat gaputi kado digitay na sinagaba na nga naura maparte ti bagina gagayem ken kabsat. In saruno nga rinaot digito nga suspect ti may sa Christian Home AJ Dan Chowny Village, nga dito'y pa'y tinangdukutan da iti lima nga tattao. Agtultuloy meten ti parang birbirok dito otoridad, kada gito'y nga suspect gagayem ken kamsat. Nung kitain tayo apo, dito nga pasamak, puro Catholic facilities, digito'y padi, balay na, pinuuran da, pinaltugan da jay mesa, then after DJ apo napanda rinaot apo detoy Dan Chowny Village, ang kwamit laeng apo Christian Home, gagiyem kay ang kaabsat nga nang kidnapan da apo nangalaan da iti lima nga tattao nga itiagdama birbiro kini da itan apo digiti otoridad. Maria Josep naka amamak kagasim deta puuram tapadam nga tao ala disregards tayo nga isuket padi gagiyem kay ang kaabsat agasim deta puuram ta may isa nga tao. Adamit hindi kita nakararamid ti kastoy dito gagiyem kay kabsat nga nagpuor iti tao gagiyem ngem deti padi apo alagad ti simbaan sapay apo ta saanen nya maulit digiti kakastoy ken awanen ti mas pasamak nga kastoy adda kabukbukudan ti adda aman anate ko natayon gagiyem kay kabsat adda kabukbukudan tayo apo nga pamati freedom, waya-waya may panggep ti relihiyon. No digitay man tao ket kagura da di na kay kapeng nga relihiyon. Awan karbingan da apo nga mangkondenar king ka. Awan karbingan da nga mangdangran king ka. Awan karbingan da nga mangibabaking ka. Gagiyem ka sa isu nga rutin na kay datay amin ko na tayo saan nga ti relihiyon ti pakaisalakanan no dikit ginapinte kapamati mapo iti bilin ti Dios gigiyem kay kakabsat isu nga rumbeng lahi nga po nga masurot digiti kakastoy freedom in religion kakabsat keng gagiyem no digiti mangket kagura da apo ti pamalakad ti simbaan Romano Katolika awan karbingan da apo agpapatay awan karbingan da nga mangpuor iti tao nga kaming kadidi kagura da nga sekta gagiyem keng kabsat saan nga ti sekta ti relihiyon ti pakaisalakanan nya kuna tayo gagiyem keng kabsat no diket didi kabukbukudam nga pamati iti bilin wenno pamilin ti Diyos nga namarswa gagayem ken kaamsat nga mamuyo digiti kakastoy apo aglalo digiti kadda digiti allegations kadigiti saan lang nga Romano Katolika even other sekta ti relihiyon at damit apo digiti kakastoy nga mapaspasamak gagayem ken kaamsat ngem ti kunatayon gagayem saan nga ti sekta ti relihiyon nya nakaikapingam ti mangisalakan ta kararwam gagiyem ken kaamsat. Okay, happy listening kani Ma'am Chita Guillermo Danog ni Mar Danog. Good afternoon everyone. Kuno toy Jenny Ragasa, Meli Vivillarin kabkablawan na kayo ni Ma'am Mar Danog and thank you very much ken good afternoon Rabi de Hawaii ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ide Honolulu, Hawaii. Okay, dito yun na po ngay pakadami ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati ako ti pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz kinadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin agyaman kamting kay panagdingeg ken panagbuya.
Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Adtoy digiti umiso nga aramid. Tapnon di kasta. Matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito'y sumaganat nga talo nga tips kaya't may panggap iti panang tagiben, iti agong tayo, bueno, dagito'y nose. Umuna, nuwadda pa nakabalin na, kaya't liklikan tayo, dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga angot, nga mabalin nga makasair, kaya't makairita, iti agong tayo. No, saan tayo, maliklikan, kaya't itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, kaya't agbalin nga proteksyon laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapos saan tayo nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, kaya't maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo, iti nabasa nga tissue paper, when lulupot, tapos dalusan tayo, iti agong tayo, when no, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, dahito'y kaya't babae iti panagusar tayo ti nadalos nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda, kaya babae iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen, dagitoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kadwa gundaway papagayam kablaawan da kayo tinagasat nga malem ti Martes tayo amin na sangapada. 17 ti mabilang iti bulan ti Enero 2023. Maribo diti ENR online may danon maning kada kayo ti sabali payaparang ti programa tayo Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno danon tayo, diti may kadwan, nga pan nakaibasa. Bueno pan nakaituloy nga may basa, diti surat nga nakaipalunan tinapalabas ni Pagayam tayo Belen. Ngayon kasangwanan yan ti itultuloy nga iso ibasa ti surat ni Belen.
Agyaman tayo ka di sumpanganad. Thank you very much di John Floor Apartment, Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag, nga kukwa ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manipura Vijay Honolulu, Hawaii. Agyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis General Hospital. No, adda di kaya tiyo apo nga ikonsultahan nga rin-rignayin nyo di Bagiyo, sindadaan ti Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kani Esmer Galisinao, manibo di Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin apo nga construction assistance nga kasapulan nyo, pabalin na kayo nga Serbian, ti TMT Construction Company iti na kalintigan na presyo. TMT Construction Company, kukuha kinamatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, kay di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawak Street, Lawag City, at daan-daa po karida kakalaing nga aircon technician tapno ornusen da ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service, kukwa di kanimat matunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan,
Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Tuloy nga ibasa ti surat nga nakaipalawunan tinapalabas ni Pagayam Tayo Belen. Madre Rowena Dingal dita Hawaii. Nagbalin niya dakil at tulong kada kami Manong Robert. Ti panagtrabaho ni nanang ko. Iti mangablon nga ni Uncle Macho. Dito'y nga napasubli pa yan ti pudaw ti kudil ti inak. Gubway siguro dito iti saanan niya pa nakapalpalag iti init no mapantumulong ka iti trabaho iti pagtatalunan. Ti arig na agkarindanom, maramramay na ken mapigtigis nga lalat, ti dakulap na. Nagbalina na nakalamlamuyo. Mamin ti medla trabaho nang kiti agyawat ti agas kadagiti pasyente wenno mapanagpapaagas ken ni Uncle Macho. Nagbalinak namet nga naragsak gaputo saan ko na makita ti panagrigrigat ti ina. Wen kapsan. Adapay na minsan nagundaway nga insingasing ti inak. Nga ituloy ko ti panagadal ko yun. Wen no sumreka ko ni ti high school. Ngem nagkidkedak. Maalagi din ti agbain gaputa. Agtalo nga tawenen kalpasan ti panagturpus ko ti elementarya. Ngem ken mabain akon nga mas inauna ak nga amang ngem kadagiti agbalin nga kaadal. Saanin nang saan akon nga agadalpay. Kayat kunti makasursurong agtrabaho ket no adat ni mabalin ang mga lakanyak iti pagtrabaho ka paman no umanay itong tawin ko agtrabaho aktulaing ngem makaamu ka ngem adamit din makaumanay nga itited nga sweldok ni Macho
nga iso ti kumati pangipatulod ko keng kay di pagadalan. Saanen? Naragsak ako ni ti makitkitak nga kinanam ay ti biyag taw kapo iti tulong ni Uncle Macho. Impetteng ko, saan nakmet nga pinilit ti inak, Manong Robert? Nagbalinak nga managtulnog iti inak. Mabainak kabsat gaputa, isu ti agrigriga ta mangisaka iti biyag mi. Arig na awan ti paubrak kengkwana no sumangpet. Malemman wenno rumabiin gaputa. Addan digiti gundaway nga marabrabi nga sumangpet nga kunana. Adda digiti papananda pangagasan. Home service nga panangagas ti mangagas nga ni Uncle Macho. Isu nga maawatak. Ket no kasta nga sumangpeten, iyo preser ko keng kuanan iti panangan. Nanang, mapanakagita sa rin tamangangkan. Nanganak latta itayan ta, mabisinak ngamin. Saanen, nangang kami tinapanak, napanan mi. So nga, bayamon ta, pamigat tantong nga masapa. Dagdagos metten niya, sumrek iti kwarto, ket insigida nga maala na titurog na. Sumaruno aktumit na maturog, Manong Robert. Adagdapay nga nagwaras iti lugar nga ayan mi. Ti kinabirtud ti manangagas ni Uncle Macho. Adda kanu pa yan di kiti dumayo nga taga Sabali nga ili, pakiramanan ti Sabali nga probinsya. Nga rason niya no daduma kit saanin na makaawid ti inak, agmay sa akit ti balay ti rabi, pasaray duwaging gana ti talo nga aldaw, masana agaw awid Manong Robert. Adda pa'y di kiti papananda nga agatang da kano, agpanyang nga kunatayo nga Ilocano. Ket no kasta nga agawid ni nanang, nagkaado nga karne, tiyawid na. Gaputa ti kanu kagudwa ti may sa ababoy, nga parchen ti agpanyang Manong Robert, ket ibaga kano ni Uncle Macho nga yawid na tapno, isagot na, iti biyang digiti anito, wenno digiti mangtultulong kengkwana, nga mangagas ket aglaing ti pasyente na. Masansan niya kasta idi, ti maararamid Manong Robert. Ngano daduma ket kasla, makais-isem ni nanang, nga mangis istorya kadagiti maararamid kadagiti papapananda. Nang itundamit deto iti kaslapan nakapukaw ti pamatik nga pudpudno amang ngagas ni Uncle Macho. Aging nga kinunak ti kastoy ken ni nanang, Nanang, saan ka kadi nga mabuteng kaditi araramiden nyo? Pudpudno kadi nga mangagas ni Uncle Macho asursurutam. Hoy, saan ka ngagsasao ti kastabilen? Amangan tamabalti kang kaanak ko. Amom, adda na pananmi nga, nagraman-raman ka digiti mayatang kit nagdiwig. So nga, saan mo nga isasao ti kasta? Adda pan nakabalin ni Macho, mamati ak unay. Panangipetteng ni nanang, saan kun nga inulit Manong Robert ti kasdi nga saludsud ko kin ni nanang, ngem no daduma ket kaslada panagari ti buteng kanyak. Kasla adda panagamakko ta amangan ta sa anapudpudno digiti araramiden ni Uncle Macho ket mairamraman ti inak. Talo nga aldaw kalpasan tinasao nga panangdilaw ko enno day di bagak ken inanang nga adda pa nagduduak iti kinabirtud wenno kinamanangagas ni Uncle Macho. Tijak na pupuutan na pasamak Manong Robert. Adda kidi iti paglabaan sa anunay nga isu iti adayo iti kalapawmi. Ngamin nakapaaramid ni nanang iti jetmatic nga kunatayo wenno hand pump nga isun ti paglabaan ken isu ti ayan ti banyumi.
Manarima na lablabaak di arwaten mi kaninanang, idi ta tumalyawak iti kalapaw nga pan nakabalay mi. Anyan nga pan nakakigtut ko Manong Robert. Kabsat, nakarubrub-rub nga apoy timang lamlamot iti kalapaw. Diyakam mo idi ti kukwek kabsat ko. Pati di kiti labaak nga arwaten ket naipurwak ko iti maurura makalapaw. Pati timba ket imbes nga isayok tinagyan adanom. Saanen gapu iti pan nakaarikatot ko no diket maipurwak ko pati timba. Agingga nga imarayat dagiti kabaranggayan wenno karubame. Nasibsibanda ngagpayso ti apoy nga mawan nagbalbalinan ti kalapaw me. Nasibsibanen ti apoy Manong Robert iti sumangpet ni nanang kadwana ni Uncle Macho. Ditoy nga inawid nak ti inak. Ket inya dayunak kadagiti tao pakiramanan ni Uncle Macho. Daytoy dedi kumpunakong king kabilin. Saan mo nga dildilawen ti kinabirtud ken kinabilig namin ni Macho. Manganta nadusaan ka iti panagduduam ken kuana. Kinunana kasla madanagan. Naalak met tinagsidduker gaputa malagip ko una iti panangibagak nga kaslahaan na kamamati iti kinamanang ngagas ni Uncle Macho. Nanang, pakawanin na ka mga nagpaysunod. Iso ti rason. Dito nga masidig ni Uncle Macho ket kastoy di iti balikas na. Awan sa kapulos ti nairwaryo iti balay, nairwar mo iti balay si kabine. Awan Uncle. Ultimo nga, kwarta nga idulduling ko nga ititen ni nanang kit na ura. Kaasan ho kami pa ita. Kinunak nga makasangit. Simong bat ni Uncle Macho nga, imisem ket kastoy ti balikas na. Saan kay nga madanagan? Nalawat ti balay. So, umay ka na kiyan sa tiyay. Makatulong ka pa eh. Amom no daduma, dandani di mi prepare pangaldawin no pangmalemmi. Ken ninanang mo kaputa. Ado kiti umayag paagas. No umay ka sa tiyay, sikat yag tagibalay ta. Agi serbilat ta ni nanang mo kadagiti agas dagiti pasyente. Agpayso Uncle, alain da kiti balayo. Wen so kadi ka nagsangit. Bayamon ta ije kang agyan. Awam met tin tinasken na panunutin tayo kabuta na uram met amin nga. Linaon ti pagiyanan nyo balay. Nagyaman ni nanang ken ni Uncle Macho. Idinta makapagsisina di kiti taong imarayat. Imay met di kiti kameng ti bumbero. Base di investigasyon di kiti kaming ti bumbero, faulty wiring, wenno short circuit, ti rason ti nakauraman ti balay mi. Inbagada nga da kanu nakasaksak nga electric fan nga saan ko nga naikati ti kwarto kapag turturuga. Nga mabalin nga iso ti rason no apay nga nagbara ti waya ka nang itunday ti panang kayamkam na iti diding nga kawayan nga isumit ten tinang itunda iti pan nakauram ti kalapaw Manong Robert. Nupay kasta kasla daddaan na matiap nga nabaltikan nak gapu iti panang questioner ko iti bileg ni Uncle Macho. Nakipagnaed diti pagtengan ni Uncle Macho. When Manong Robert, dua kamin nga agina na makipagnanaed iti mangagas nga ni Uncle Macho. Day di damo nga rabii na palalo nga pan nakasidaaw ko. When Manong, nagsiddaawak no apay nga may samit na kwarto ti pagturugan dananang ken ti mangagas nga ni Uncle Macho. Dito'y nga naburburtya anak.
When kabsat adda ididigiti mangmangik ko nga sayang busing, nga adda relasyon ti inak, ken ti mangagas nga ni Uncle Macho. Ngemjak pinatpati gaputa adadda nga linemmesnak ti pamatik, nga makatulong ti it-ited ni Uncle Macho at tandan ni Nanang para ito pa nagtrabaho na kinkuana. Kabigatan na kabsat, inururay ko ti panagpalawag ti inak. Ngem simbango da adwa ken ni Uncle Macho kanyak, idi malpas kami amamigat. Inpudno da nga adda kanon nagkinaawatan da, ken nabayag kanon nga adda ti relasyon da. Awan kano ti epekto deta nga relasyon gapud agin inayat da, iti panangagas ni Uncle Macho. Dito'y nga nagpanpanunuta, adda bain ko kadigiti tao. Simrek ni Nanang nga kaskadwanay di panangagas, ngem apay nga nagtinagmitin iti relasyon, iti kaaddanay di sidong wenno itutulong na kini Uncle Macho. Inut-utob ko pinanpanunot ko, ngem madadda nga nagari kanyak tibain kadigiti tao, Manong Robert. Naglabas digiti aldaw kas nagbali na katulagan me siyak ti agtagibalay. Idinto nga makumikom dananang ken ni Uncle Macho, idi panangagas. Puddo unay Manong Robert nga nakadado digiti tao nga umay agpaagas. Agnanaay pangkis, diwig, ken addapay digiti kasla agking-king-king numagna. Nga jak ammo no mapaglaing ni Uncle Macho idawin no saan. Nga madamit digiti saanin niya agsubsubli ken addapay digiti umay mangipaay ti regalo nga mangibaga nga naglaing ti pasyente da. Idi na minsan kabsat intugot dakdananang ken ni Uncle Macho, idi maysa nga panagumras wenno tay kunatayo nga panagpanyang. Napan kami iti agarup alas 9 iti bigat, iti nasao a lugar. Idi makadanon kami di sa sao nga pagtengan, imo na nga tinurong ni Uncle Macho ti ayan digiti kusinero. When nabiltaken ti baboy, nabiltak iti mismo nga duri na, nagudwa. Nagkamang ti kamauna ken kamaudi nga saka, iti aking kanawan nga pasit ti baboy, kastamit iti aking kanigit. Idinto nga nailasin ti ulo. Inbilin ni Uncle Macho nga ti bangir ti baboy pakairamanan ti ulo ket maikargay ti dakkel nga kahon nga plastik. Kadaytoy kano ket ited na nga para kadagiti an-anito wenno kararwa. Imasidig ti maysa ket inkarga na nga ro ti dakkel nga plastik tinasao nga karne ti baboy. Minandarnak ni Uncle Macho nga agluga na ket ti tricycle. Ket yawid ko tinasao nga gudwa ti baboy pakairamanan ti ulo. Kinisiiman na ket kinunana, mangayab kanto ti tao ta. Rangrang kayen dati gudwa ti baboy. Ikarga mi ti refrigerator tayo Tingaro do ulo ang ke. Kastalatan ti ulo basta ikarga mi ti ref. Dakkel ti ref tayo. Litsonin tayo. Kinunana, awan tinaaramidak manong no dinagtungpal. Masideg ti tricycle nga minaneho ti maysa kadigiti lumugar. Ket intulnog na kiti balay da Uncle Macho. Idi sumangpetak addat sa giant ni Manong Idot. Ni Manong Idot gayam ti kinasarita ni Uncle Macho, tapno umay na rangkayen wenno warwaraen ti gudwa ti baboy. Sige, mangalakay ti dadakkel nga cellophane ta. Pakaikargaan ti marangrangkay nga gudwa ti baboy. Kay karga mi ti refrigerator yo.
Dito ulo ket saan kanong masagsagit. Iso ti bilin ni Matyo kanya. Ay, uwen manong. Kinunak. E di marangrangkay na impempeng ko dito iti refrigerator. Dandani di na makarga manong. Naimbaglaeng ngenta, chest freezer ti usarin ni. Isu nga, nakarga na mitlaeng, adu digiti dinanon na. Nagpakada ni Manong Ido. Mapanakon. Ibagam tulatan sumangpet ni Matyo ta, umay ito iti balay. Tay pakamuna nga addan. Tay nga rin, tandan mo, Manong, saanin, agsarita kami tulatan ni Matyo. Kinunanak at nagalalisto na pimanaw ni Manong Idot. Kasanganan di tuloy tayo dito surat ni pagayam tayo Belen, agyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much iti John Floor Apartment nga masarakan ti Barangay 50 Butong ti Siyudad Tilawag babaen kani Mr. Aurelio Fiesta Jr. nagnanay di Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Z Flores Street, Lawag City. No, direct na inyo iti Baguio Apo, ket yung ikonsulta ri doktor, mapan kini Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa kini Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Spain. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. No, kasapulan niyo po ti construction assistance sindadaan niya agserbi kada kayo ti TMT Construction Company ti nang kalintagan na presyo. Kukwa kini matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo iti biyang ni Ma'am Elis Tamayo ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adda po kaditi agkakaling nga aircon technician tapnon ti kasta urnusen da iti problema kaditi aircon ti lugan nyo. Kukwa kinmat matunan ni Engineer Neil Jose. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort,
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prection 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Nagtultuloy ti panaglabas ti aldaw, Manong Robert. Nagbalin nga na sa liwanwan ti panagiyan mi. Wenno panagbiag mi kapoy ti panangag-agas ni Uncle Macho. Nagtultuloy metlatta ti kaadu digiti pasyente, ngomumay ti pagtengan. Nupay adda digiti sayang busing. Ngagungundawayan laeng ni Uncle Macho digiti tao nga mamatiken kuan. Saan niya naapektaran kadagita nga sayang busing. Nagtultuloy met ti panagtipundan niya kasagasawa ken naawat metten ti sumagmamano nga tattao iti aglawlaw ti pagtengan ni Uncle Macho. Ti relasyon danana ken ni Uncle Macho. Idinto nga siya ket kaslagar ari latta ti bain. Wenno panagduduak iti kabalinan wenno bileg ni Uncle Macho, Manong Robert. Idi ba nagtultuloy ti aldaw, nagbalinak metten nga daan kariti nangingina nga arwaten. Dito'y kabsat nga saan nga na pupuutan nga may saakon nga naan-anay nga balasan, ititawen ko nga sa nga 18, Manong Robert. Kaputa may saakon nga nan-anay nga balasang at damit ten digiti agrayrayo kanya. May sadita ni Francis nga karuba metlaeng da Uncle Macho. Masansan niya umay mangpaspasyar kanya kini dardarirag na ti ayat na. Ngem kontra unay ni Uncle Macho iti panagrayrayo kanyak ni Francis. Isu nga no da duma ket saan nga dumano iti pagtengan da Uncle Macho. Gaputa pabainan ni Uncle Macho. Kenadapay digiti balikas na nga no saan nak nga sardingan ni Francis. Ket aramaten na kano ti laing ken bileg na. Tapnon ti kasta may sardengen ti may namauyong nga rikna na kanya. Masaksaktanak kadigiti nga balikas ni Uncle Macho ken ni Francis. Nga uri siya ket balbalaagan na. Kasi tinaminsan nga malem nga mapasungadan na ni Francis ngem dita nga nagkurba ti baro ket saan na nagtuloy. Belen, saan ko nga kayat nga dayta nga Francis ti agbali na kaya na yan mo? Prangka kang sarita. Saan nga nasaya at ti agbali na biyag mo no isuti makatuluyan? Mangkita ka iti sa bali kay mas nabakbak nang nga mitsila. Tapnon di kas tagbaling kanto nga namnamay. Laglagi pem nga, inpay ko amin para ken ka. Arwaten, naiima sa makan, innala ka, idi mauram ti balayo. Pinagnaid ka, idi balay ko. So nga, patsin na kumamit. Inbilang kanya kaspudpudno nga anak. Awan naganak, nga mangayat, nga agbalin nga dakes wenno marigrigat ti anak na. Tandaan am deta bide. Balikas na sa imadayon iti ayan ko, Manong Robert.
panangipawpawil ni Uncle Macho nga pasyanin nak ni Francis. Ngem kastoy ti sungbat ti inak. Bilin anak ko. Laglagipem nga. Ni Macho ti nagkamangan ta. Ni Macho ti nangitakder. Iti takder ti maysa nga ama kadata. Ken kas katiptipon ko nga kas asawa. Pudno ti kunana nga saan na kayak niya agbalin ka nga marigrigan. Gusto met ti takder na nga mangkita ka laing ti sabaling ayatem. Nga saan niya kas ti kinakurapay na Francis. Balikas met ti inak. Maalaki di ti agpasugnod Manong Robert ya putapati ti inak ket kanunungan na ti takder ni Uncle Macho. Ngem kadigidi agundaway kabsat ko nakapagdesisyon ako. Natnagen ti riknak ken ni Francis. Plano kidin nga aklunen ti ayat na ngem agpangpangadwa aklaeng nga marugyan ti saan na panagkikinawatan. Gapu iti saan niya panang paburdananan ken ni Uncle Macho. Iti mabalin niya relasyon ti nagbetan mi ken ni Francis. Nagbalin nga rod nga dakkela problemak detoy Manong Robert. Memkas ti pagsasao kabsat nga di napudno nga tarigagay, ket saan niya kabalinan, nga iwalin ti anyaman na daki sa panawen. Nupudno ti tarigagay wenno, adda rumusing nga ayat tinagbetan ti lalaki ken babae. Mairemedyo ket mairemedyon tulatta, nga agsarak digito. Tunggal schedule ko ti mapan makitsenday ti tiyendaan ti ili. Ammon ni Francis, ti oras nga ipapan ko. Ket di takabsat nga umay nagtururayen iti pagruaran. Ket agkuyog kami nga mapan iti tiyendaan. Tunggal kaduak ni Francis iti panakitiyendami Manong Robert. Jak mailadawan ni ragsak. Well, jak mailadawan ti kinaragsak detoy rikna. Mangipasimudaag nga agayatak metten ken ni Francis. Ngem laeng kabsat agpangpangadwaak gapu iti saan niya pabor nga inak pakairamanan ni Uncle Macho. Aging ka nga itinaminsan na panagawid mi, bayat niya agurure kami iti pagluganan wenno tricycle. Enring manen ni Francis, tirik na kanya. Belen, amok mo saan ang paburdananan mo kini, Uncle mo Macho iti, mabali na ba nakataot ti relasyon ka? Ngayon pangaasim ko ma. Saan ko bang isulat tinigyan? Ipangag mo kumatirin na. Ipangag mo kumati, lalaki nga mga ipagpatikunin kita. Ay ayatin ka unay, Belen. Bulon nan tinangpit-pit ka rin dakulap ko Manong Robert. Nga dita nga jakmetten na kapag kitakit ket kastoy ti sumbat ko. Aklunik ti ayat mo, ngayon pangasin. Ilimit ta kuma. Ilimit ta kuma kadananan kini Uncle Macho. Well, ay ayatin kami Francis. Masaksak tanak tunggal. Adda sa nadadagsin na balikas ni Uncle Macho ken dinanang kontrakin ka. Ngem ti kinagpeso na. Patpatkin kami Francis. Kaslaawanin tao iti aglawlaw mi oray no may salaeng nga waiting shit ti ayan mi. Inarakot nak ni Francis Manong Robert. Ket dita nga inagkan na iti bibig ko. Jakmetten na gawidan ti rikna. Ket sinubadak ti nairot nga arakop ken panakilin na ilo. Kastamet din ti panagin nagek mi ken ni Francis.
ti relasyon mi ken ni Francis. Nga uri dananang ken ni Uncle Matthew ket kang runaan niya nakailimedan na. Ngem tunggal mapanak iti tiyandaan nga kas iti nagbalinin na kadawyan. Addalata ni Francis iti sibay ko. Agingga nga napanunot ni Francis nga kayat mi wenno kayat nakanumet nga saan lang iti tiyandaan ti ayan mi no pagpasyaran ni. Kasano nga niya pasyarta. Ket numaamon da Uncle Matthew kaninana nga kuyog ta sigurado nga pagungtan ta. Mga ramit ka na iti rason nga rumarka. Bayang ta panunutik mo kasano. Panunutik mo kasano nga makapagkuyog ta nga saan lang iti tiyandaan ti pagkikitaan ta. Kinunak nga kasla malidayanak met Manong Robert. Gaputay ti likudan ti pudpudno nga rit nami nga da kami ket aginayon ayat. Mapapaidaman kami ti ragsak. Gaputi kaawan ti umanay a oras. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Gapoy di kan kanayon na panangidardarirag ti kayanayat kung ni Francis nga makapagsulo kami met nga agpasyara. Pinadas ko tinagpakada ken ni Nanang ken ni Uncle Matthew. Ngamin tunggal aldaw ti Biyernes Manong. Sumagpat iti buwang bantay. Tasadjay kano nga po nagkararag ni Uncle Matthew. Kastameten sarungkaran na di iti taraken na nga dingwen. Pangiramanan ti baka, kalting, nuang kinadapay sabsabali.
Nakagatyatang ngaminin ka dagiti dingwen. Kenad dati, pinusgan na nga mangkit-kita ka dagitoy. Tunggal Biyernes met idi nga sumangsurot ak kadakwada, numapanday itin sa nga bantay. Ngem nagpambarak nga, kayat ko ti mapan iti syudad, yakutad dati kayat ko agatangin nga arwaten. Saan sa nga nakadlaw dananang ken ni Uncle Macho, ken pinalubusan da. Ngem at dati, nagbalin nga pamalaag da kanya. Belen, no saan ka nga makasurot nga umay ti parang kararag medyo ibantay. Naglagipim nga kadigit sumarunok at sumurot ka to. Amangan ta, mapaltikan ka. Balaag ni Uncle Macho kanyak. Nagdanagak manin, Manong Robert. Nagsidukera. Aglalalo kita gululbudak kadakwada. Nga ti kinapudno na ket sa anak nga mapanggumatang iti kayat ko nga arwaten no diket. Kalikagong ko nga agkadwa kami wenno agkuyog kami kani Francis nga kaya na yato. Danda ni Jack nakasungbat ga pwede pa nagsidduker wenno pa nagdanat ko. Wenang kel. Into no maminsan noon lakit dito ti papanakon ket umayag ko kumuyugin kada kayo. Nasayat no kasta. O sige. Agan-anad kanto iti papanam. Ta umuli kami kaninanang mo ijay bantay. Pambara ka mang sarungkar ka dagiti. Padpadak kila ka dingwen sa jay. When? Manong Robert, nakapagkuyog kami nga talaga ken ni Francis nga napan iti syudad. Wen pagayam ko. Bayat iti kaadami iti syudad, nakipila kami iti pagsinyan. Nagbuya kami iti sine. Iti uneg ti pagsinyan, Manong Robert, dita nga nagpapas dagiti didingli nga naging innaging. Pati digiti ramramay wenno dakulap ni man. Bueno, dakulap ni Francis, nagpapas ini nagduduma nga pasit ti bagi. Wen mano, agingga nga damit tin Jack maawata na rit na, kadagidi akong daway. Kaya riga kun ti bagnet nga nayasidegi ti darang. Wen, kay kunada nga ti bagnet, wen no nabasa kayo, no mayasidegi ti apoy, bumara deto'y ket mabali na maurang. Dita Manong Robert nga di min napupuutan ti bagimi ken ni Macho. Bueno, ken ni Francis. Ket nagtungpal kami ti maysa nga silen. Tinalamiis nga silen, Manong Robert. Edi mismo nga unek ti silen nagdinnes lalat ken lalat. Welcome sa ko. Dita nga nagpinabusoy kami ken ni Francis nga kaya na yan ko. Ket napasamak ti saan ko mga mabalin nga mapasamak. Insuko kun ti bagik iti lalaki nga ay ayatek. Napnek iti panagrignak ni Macho iti impay ko aragsak. Edinto nga kasladyak matukod tiragsak wenno panang nanam ko kinayat iti daydigod daway. Nupay damok ti makinayat wenno makinaig iti baba lalaki Manong Robert. Dita nga timnek tiriknak ken napnek tiriknak iti panangipaay ni Macho kanya iti ragsak. Ituloy tayong ibasa dito surat ni Belen, nagyaman tayo ka rito sumaganad. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadaditi kaya't yung ikonsultar nga rikrik-nain nyo iti Baguio, mapan kay ni Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Honolulu, Hawaii.
Thank you very much iti TMT Construction Company. Iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Nadadagiti construction assistance nga kasapulan nyo, matulungan na kayo, ken maserbyan na kayo ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ti Pugad Lawin, Car Aircon Bus Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, danda ka di kakalain nga aircon technician, tapnor nosen da ti problema ti aircon tilugan nyo, kukwa kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kaditi traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nababbaba agastos. Gumatanen kaditi Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kaditi amin nga klase ti mula ket para kaditi tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Iti pagtengan ni Uncle Macho. Ngem da Uncle Macho ken ninanang ngay muli ti mantay. Iti day tingal daw wenno malem manong Robert. Ngem jak maawatan ni diti bagik. Nakapsutak ken kasla maululawa. Mabalingket gubway kuna kiti panagpapasmi nga nagkanai. Kiti kaya nayat ko nga ni Francis. Ngamin jak mabilang no namin manu nga inikutan na. Jakmet mabilang no namin manu nga insukok ti bagik. Iri lalaki nga ay ayatek. Manong Robert. Aging nga simbang pitdananang ken ni Uncle Macho. Imit-imit da digiti nagkaado nga prutas nga gapoy di bantay. Ngayan digiti taraken. Ken isumet din ti lugar nga mapatkano pagkarkararagan ni Uncle Macho. Simbabatak ngem madlaw nga nakapsutak. Apay nga kasla agkakapsot ka. Sa ludsud ni nanang, jakman amo na. Isupay ket nga sa anak nga nagbayagin iti. Napanak nga department store ka, madmaditilig na. Simmalingbat ni Uncle Macho ket kastoy ti balikas na.
Dahita nga minti kunakken ka. Saan mo nga iranran na ti mapan iti papanam no kasta nga aldaw. Iti papantayo jay bantay. Ta sadyay nga agkararag tayo. Sadyay nga agdawat tayo ti adu nga. Panangipaay iti talek. Ti Diyos. Namang bilbilin kanyak para iti panagagas. Siguro saan niya nagustuhan dagiti ananito nga saan ka nga simurot ka na kami kaninanang mo. Tadati met sumursurot ka. Balikas naman nagdanagak ta na igit dato mitla unay manong ro. Ngay madadda nga patcheck nga nagkapsot ti bagik gapo iti panagkanaig mi tinamin adu nga daras ken ni Francis. O sige mapanggan iti kwartom ta umay tumangipan ninanang mo iti agas mo. Bawti saraklaeng ti danom nga inumem ket sigurado nga makaabroten ti bigsa. Kinunana, simrekak nga ro diti kwarto ket sa anunay nga nagbayag. May nangipan ni nanang iti nakabaso adano. Idiyawat na kanyak medyo napudot. Inumem kano deto. Deto kano ti mamagsubli ti pigsa. Kuna ni nanang, dinagdagos kumet nga ininom manong Robert. Kasla na bang aran met ket tingag pay so ti rusok ko gapu iti medyo adda pudot-pudot na adanom nga inpaunig ko. Saan ako na ng rabii ti Dede Agundaway tuloy-tuloyen ti panaginanak wenno pan naturog ko. Ngemidita manukagak wenno makariingam napalalumetten nga bara ti bagik manong Robert. Agkalkalinduusan akpeket din itilinget. Inkarkarari wano inkarkarigatak ti tinmakder ket napanak nagtugtog iti kwarto dananang ken ni Uncle Macho. Nanang, kinuna. Naglukat ti ridaw ket ti inak ti May. Apay, kasta unin metten nga barang nanang agburigurak metten. Dimbaring kwasmet ni Uncle Macho ket imay ti ayang ko ket dinapadap na timuging pakairamanan ti tingget ko. Talaga nga gurigur ka. Dakis deto Into no masapan no bigat. Kunching, isangat ta ni Belen ni Jibar Bantay. Masapul nga mapantayag dawat ti dispensar ka iti mangbilbiling kanya ka mangakas. Sigurado klakit di nga isuda ti na maggurigur iti anak mo. Balikas ni Uncle Macho. O sige. Angin, kasano mo makasangati ti bantay mo kasto iti sitwasyon na. Ikarigatan ta nga ribinen. Saan niya nasaya at parking ko no? Saan tayo nga makapagdawat iti pamakawan iti saan na nga yatin dari dapan ta panagkararag. Kinunana, inatibay nak ni nanang ket dita manong Robert nga nagudda iti abay ko binantayan na. Ngem talaga nga aglamin agpayegpeg ako ni Diday di nga rabi. Wait kapsat. Jak maawatan no apay nga kasditi pasamak kanya. Madanagan ti ina ket nangi basa iti lupot nga yaplag na iti mismo amuging ko. Ta isu kano ti mga daw iti pudot nga day ti bagi. Sa anak nga nakaturog iti day di nga patnag. Pumarbangon ni agtugtog ni Uncle Macho iti ridaw ti kwarto. Linukatan ni nanang. Imay iti abay ko nga nakaidda ket addaman ni painom na kanya kanapudot ta danon. Inumem da ito. Taday ito iti mga agas king ka ket mangipaiting ka iti pigsa. Ta madamdama ket mapantayo ni Jay Bantay. Intay agkararag. Intay dumawat ti pamakawan. Ipilit latta ni Uncle Macho nga yuli da kini Bantay nga mapan na pagkapararagan. Ta dumawat kami kano iti pamakawan. Gapu iti saan ko nga ikukuyog karakwada nga napan nagkararag manong Robert. Papagayam saan tayo nga may lipas nga ibasa diti surat ni Pagayam tayo Belen. Padaanan nyo, anya iti mapasamak iti uli da iti Bantay
tapnon ti kasta dumawat iti pammakawat gapu iti saan nga pan nakasurot ni Belen nga napan nagkararag. Pudno ka di detoy. Wenno ti pudno nga nagburiguran, wenno nagsakitan ni Belen. Ket ti awan sarday nga panagkanaid da, iti kaya nayat na nga ni Francis. Awisan da kayo papagayam nga agdingge wenno agbuyen to ni bigat iti programa tayo tinapalabas ket ituloy tayo nga ibasa iti surat ni Belen. Dito yun papagayam nga pumakada kami di programa tayo tinapalabas ni pagayam yo Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin ni Batimin natalinaay nga malem ti Martes tayo amin na sa kapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.